hommikust. Täiesti ilma põhjuseta otsustasin ma, et märkan kell 5 hommikul. Absoluutselt kõik inimesed teevad seda. Viimasel ajal ma olen näinud seda nii palju YouTubis. Ma olen tunnet, et kõik edukad inimesed teevad seda. Ma otsustasin, et ma pean ka proovima. Paljud inimesed, kes seda YouTubis trendina teevad, teevad seda selle stiilis, et nagu kell 5 hommikul ärkamine peaks olema sulle nii hea. Ma testin, kas ma tahan ka hakata ärkama kell 5 hommikul. Ma tean kohe, et ma ei taha hakata ärkama kell 5 hommikul. Mitte kunagi oma elus. Nii et see on rohkem siuke ühekordne eksperiment. Ma ei näinud ka vaevad väga vara magama minna, mis oli suur viga. Aga ma olen endale keset päeva võtnud väikse pausi juhul, kui mul on vaja magada, aga me tõesti proovime mitte. Vaadake, seal pool on nagu udu ja siuke nagu cute. Oh my god, selle punases ja peegeldus lol. Juba on valgem ja väga nagu, väga nunju, ma ei hakka valetama. Ma ei tea, miks ma olen mingi, ma tõusen üles ja räägin teiega laua taga edasi, kuigi mul on nii külm. Eile õhtul, kui meil perega oli väikene õhtusöök, siis muidugi ma pidasin vajalikuks natukene kõigile teadvustada, et ma kavatsen homme kell 5 ärgata, sest ma elan koos 14 inimesega. Ja kui keegi varra hommikul hakkab asju tegema, siis nagu tore on, kui sa oled prepared selleks. Sest muidu sa kuulad nagu uudisimuga, et kes see liigutab, aga kui sa tead, et Maria on nii saiko ja ärkab kell 5 hommikul, siis sa nagu tead seda ignoreerida ja rahus edasi magada. Ja siis oli minu isa mu lauas mingi päriselt ka või? Ma olin mingi, jaa. Siis ta oli mingi, et okei, aga mul on vähegi 6 hommikul sadamas olla, nii et kuidas kõlaks väga vara hommikul on drive. Ja siis ma olin mingi, ma arvan, et see on häda vajalik. Seepärast, et arvestades, kui mitu korda ma mõtlesin, et ma jätan selle video filmimata, sest kell 5 ärkamine tundus nii fucking võibatu. Ma arvan, et see on hea, et meil on hommikul siuke väike task, mis on mööda pääsematu. Ma ei saa mu isa jätta hanging on ja. Ja siis see nagu andis mulle lisamotivatsiooni. Hommikul ma üleval olla. Et valged tuled oli too much. See varra hommikul ärkamine meenutab mulle kahte asja. Esiteks seda, kui sa oled hommikuti reisile, mida ma ei lähe. Ja teiseks seda, kui sa pidid kooli hommikudel vara ärkama. Aga nagu kuna ma tean, ma võin pärast jääda voodisse, rahulikult lugeda raamatut, siis nagu see on see tunne, kui sa pidid minema hommikul kooli. Aga siis sa otsustasid, et sa oled haige. Nii et see on suht haige vibe. Tõsise hommiku inimesena, Mart, ma suudan seda naudida, kui ma lihtsalt natuke rohkem awake olen. See külm tuul, mis sellest puurist tuli, caught me off guard nii haigelt, nagu ma olin rääst tšukma mingi külm. Pääsõnaga, õues on väga haige hommikuse laagri lõhn ja mul on hea meele, mu isa on nõusus sinna sõitma. Siis ma saan rahust tagasi kruisida. Väga äga. Sest suhtes, et ma olen nüüd rohkem awake ja ma otsusin oma esimese kohviga seda edasi lükata. Et siis ma nagu, ma praegu ei tunne seda 100% vajadust. Ma saan ilma hakkama ja ma võtan seda siis, kui asi läheb hulluks. On nüüd saanud 6. Ma tõin oma isa siia sadamasse ära. Ilmselgelt, et ma ei tahtnud teha niimoodi, et ma ärkan üles, aga mul pole ühtegi plaani, sest siin ma võiks samasti uuesti magama minna. Ja minu mõttes on nagu üks suur asi, et kui te niisama tahaksite seda teha, kui teil ei ole YouTube kanalit, mille jaoks seda teha, siis ma kindlasti mõtleks veel mingi plaani, mis te teha tahate. Siis te vähemalt ei ole lost, et teil on nagu mingisugune eesmärk, mitte te ei ärka niisama hommikul kell 5, nagu mina. Imelik on näha teisi inimesi, kes nii vara üleval on. Okei, granted, ma olen nagu sadamas, kus inimesed võibolla lähevadki, et kuskile vara lahkuda, aga nagu ikkagi oli imelik inimesi näha. Nii et ma nüüd üritan koju navigeerida, sellepärast, et viimasel ajal ei ole see Waze jälgimine minu strong suit olnud. Ma olen nii palju valesti sõitnud, et see on natuke piinlik isegi. Ma jõudsin koju. Ma nüüd tulin õue. Hästi ilma põhjuseta. Okei, tegelikult selle põhjusega, et kõik magavad sees. Ja nagu ma tunnen, ma ei saa väga kõvasti seal rääkida, mis on nagu üks asi, mille peale ma väga ei mõelnud. Vaadake, kui ilus. See näeb nii koomiline välja. Ma lihtsalt seisan oma tagaajas kaameraga. Ja mu surma hirmane, mu naabrid on tegelikult üleval ja kuulevad mind täitsa pekkis.
See sõit tagasi oli imeline, sest taevas läks palju selgemaks, nagu te võite näha. Ja päike tuli välja, see on nii mõnus ja nagu... Sest mõttes ma veits kahetsen, et ma ei teinud seda rasemalt, nagu varasuvel, kui oli palav, nagu nendel kuumal aine päevadel. Sest siis ma oleks Andreas lihtsalt õues chillida ja journalida ja lugeda raamatut õues. Aga ma pean seda tegema toas, sest õues on rääst nii 13 graadi. Mõtlematu otsus on my part. Aga ja nagu nii ilus on, ma isegi ei toha tuppa minna, sest siin on nii ilus ja nunnu ja äge. Iga mõna tagant ma ikkagi mõtlen, mida ma teen. Aga vaadake. Ilus. Väga ilus. Ma lihtsalt võtan ühe sekundi, et siin lihtsalt olla. Kas sa tahad öelda, ma olen juba 1,5 tundi üleval olnud? Ma ei taha uskuda seda. Aeg vara hommikul läheb poole kiiremini kui muidu. Aga kui ma nii vara hommikul ärkan, siis ma vähemalt tahaks, et mu hommik kestaks kauem. Kell on juba 6:30 ja ma... Aga ma tahan nii väga tagasi magama minna, te ei kujuta ette ka. Ma ei ole otsustanud veel kumba ma loen, sest see on nagu väga praktiline raamat, nagu te näete, mul on siin väga palju notes. See on siuke ingliskeeles. Okei, ma vist loen seda, mul on tunne. Väga elustiili parandav business working book. Seda on hea hommikuti lugeda. Ja siis on minu neljapäevane mõrvaklubi. Ma arvan, ma jätan selle õhtuks või hilisemaks, sest see on hästi kerge lugemine. Ja millalgi ma pean neid raskemaid raamatuid ka lugema. Nii et ma nüüd loen, ma nüüd naudin. Ma ei tea, mis ma edasi teen. Mida ma teen? Nagu, see pärast ma olen torn, kas teha seda videot mitte, sest nagu mida ma nüüd teen? Mu pea kumiseb. Okei, ma üritan lugeda, ilma, et ma magama jääksin. Näeme teiega siis. Kui ma olen lugemise lõpetan. Ma olen nii väga vaja moraalset tuge praegu, sest ma tahan nii väga uuesti magama jääda. Ma üritan lugeda ja ma ei jaksa, sest ma olen nii väsinud. Ma ei jaksa lugeda, sest ma olen liiga väsinud. Midagi juhtub, kui ma rääst magan mingi 6:30, 7:30, 8:30, 9:00. 2 tundi. 1,5. Kiusatus on nii suur. Kui ma praegu annan alla, siis ma oleks võinud sama hästi mitte üles ärgata. Ja see mõte ajas mind nii vihale, et ma otsusin, there is no way, et ma praegu magama lähen. Me switchime lugemiselt journalimise peale. Ma olen seda ammu teinud ja mu mentaalne tervis peegeldab seda. Ma olen nüüd 2 tundi üleval ja ma alles nüüd hakkan päriselt üles ärgama, aga noh, mida ma eeldasin. Sõbrad, ma tegin just ühe kõige pikematest sissekõnetest, mis ma oma journalisse kunagi teinud olen. Ma räägin küll kogu aeg sellest enda tunnete kirjutamisest, aga ma tegelikult ei tee seda väga tihti. Ma olen seda teinud paar korda nendel hetkedel, kus mul on tunne, et kogu mu maailm kogub kokku. Ma olen teinud sellist asja, et ma olen nii-öelda debunkinud oma enda muresid. Ükskord ma tegin seda ka mega kiirelt, sest mul oli vaja ma aju tühjaks saada ja olla nagu fokuseeritud. Ja siis ma võtan nagu valdkondade kaupa, nagu näiteks mingi tööasjad on ju, olen mingi okei, mis mul tekitab muret ja nagu miks see tegelikult ei peaks mulle nii palju muret tekitama. Ja kui mõni asja on, mis tegelikult on okei, et paneb siit muretsema, siis ma kirjutan selle sinna juurde. Ma annan meist, ma soovitan ja ma olen hea meel, ma seda vara hommikul tegin. Päike on tulnud välja, mis tähendab, et mina tulin välja. Mõte lausad, mu tuju siin videos ja selle hommikuväeltel läheb järgult paremaks. Sellepärast, et mul oli üks kõige edukamaid brainstorm sessioneid just ja ma sain aru, et see on see põhjus, miks täiskasvanud inimesed eelistavad varem ärkamist ja varem magama minemist, sest hommikuti mu aju on nii palju rohkem lahti, väikene sisulo ja work behind the scenes on ja sellel perioodil septembrist detsembrini vist ma eeldan, on fingers crossed tulemas üks äge koostöö, mille raames ma brainstormisin rast 4 videot. Sügis talve hooajaks. Ja nagu mulle asjad tuli iga asja kohta ka päriselt ideid, mis on mega cool. Ja nagu mulle lihtsalt nii meeldib, kui mul on vabalt võtta seda aega, et lihtsalt mõelda ideid. Ma olen vaikselt nälga suremas, sest ma olen varsti 4 tundi juba üleval olnud. Ma lähen oma emaga sööma ja ma olen nii laisk. Ma ei viitsi hommikusööki seda teha ja kõik magavad, see on just annoying. Võikin ülevaada minu work setupist ka. Meil on minu arvuti, minu märkmik, telefon, kus juures. Kuni kella 8 ja ma hoidusin ka kõikidest sotsiaalmeedia appidest, ma panin ühe stooriaga, ma midagi muud väga ei vaadanud, mille üle mul on samuti väga hea meel ja ma olen tunnet, et see on suur osa kogu selle hommikus asja juures. Kohe kui ma lähen teiste stoorisid vaatama, siis nagu kuidagi võtab selle mõtte selle vahva hommiku juurest ära. Siuke
siuke tunne nagu oleks juba nagu järgmine päev käes, nagu tänane hommik oleks olnud eile. Ja võid siuke nagu pilvese sõljumise tunne on. Me käsime söömas ka ja siis ma juba hakkasin mingid nagu imelike lauseid koostama ja mingid imelike sõnu ütlema ja nüüd saame oma sammud fotografiskasse, sest ma ärkasin nii vara ja ma saan kõik oma seal tehtud ja nüüd me saame lihtsalt oma päeva nautida. Aga no eks näis, kuidas minu muusiumi experience välja näeb, kui mul juba nii kaua ärkamisest möödas on. Reaalselt, ma ei ole selle jaoks loodud. Ma kavatsen teha uinaku. Nüüd. Ärge saage must valesti aru. Need inimesed, kes ärkavad kell 5 hommikul rutiinselt, kes on nagu those bitches, siis see on kindlasti palju kergem nende jaoks. Minu jaoks see on täielik enesetapp praegu. Ma olen nii väsinud. Nii et ma teen uinaku ja ärge olge kellelegi. See suhtes ma ikkagi ärkasin kell 5. Keegi ei öelnud, et ma pean tere päeva üleval olema. Õhus on apparently imelus päev, nii et me ei kavatse tänast päeva ainult uinakutega raisata. Aga ma ei väida ka, et see oli hädavajalik ja väga magus. Ei kurda. Minu hetkene game plan on siin istuda ja seda kohvit lihtsalt tarbida, aga peale seda we got shit to do, sellepärast, et isegi kui ma selle ühe uinaku pausi enda päeva mahutasin, siis teised asjad ootavad meid juba. Ma olen natukene ka muutnud oma arvamust selle vaerase hommiku ärkamise osas, sellepärast ma arvan, et suvel see on äge asi, mida korraks proovida nüüd. Kas see video läheb üles juba sügise algusel? Võimalik. Aga kui seal on veel mõni suvepäev jäänud, just kõik, mis ilmaga ei luba, ma soovitan seda proovida, sellepärast, et kuidagi oli nagu comforting ka see vara tõusmine, hommiku kasutamine ja siis päeval väikse uinaku tegemine. Räägime natuke daily schedule'itest. Üks asi, mida ma tahaks parandada, aga mida ma arvasti veel ei suuda parandada, on mu hommikune ärkamise aeg, sest see on iga päev erinev. See mõjutab ka minu söömisharjumusi, sellepärast, et täna näiteks ma ootasingi, kuna ma ärkasin kell 5, ma ootasin umbes 10 hommikus siia, nüüd see on umbes 3 ajal lõunat. Nagu, kui väga mõjutab sinu olekud see, kui stabiilne ja sama suun on su daily schedule, päevaplaan. Vart nii. Oma tänase imelise päeva õhtuseks tegevuseks olen ma valinud rattasõidu. Jube tore on elada niimoodi, et su lähedastel on siin ümber koerad, aga mitte sinul endal. Nii et sa ei pea iga hommik vara ärkamaid jalutama minna, aga vahel sulle usaldatakse koeraga jalutamine. Nii et seda ma saan ka täna teha. Cute, cute montage. Okei, nüüd ma ütlesin cute montage, nagu see montage peaks kindlasti väga nunnu tulema, aga no, I'm trying my best here, okay? Ei plaaninud siin häälega vloogida ja mikrit kaasa ei võtnud, aga me oleme oma jalutuskäigul ja ma isegi võtsin palju pikema jalutuskäigu ette, kui ma muidu teeksin, mis räägib ka selle kasuks, et mu päev on olnud nagu ootamatult energiline. Arvestades, kui vara märkasin ja no okei, arvestades seda ühte tunniajast uinakut, mis ma tegin, aga igal juhul võibolla see lihtsalt mingi lumepalli efekt, aga mingisugune uus inspiratsioon mul on, sest ma ei viitsiks kunagi nii pikalt jalutada ja me oleme Ruudiga juba nagu keskmisest ikka väga palju pikemal ringil, nii et. Võtame tänase päeva kokku. Kuidas ma hindan overall experience'i, kell 5 hommikul ärkamise experience'i? Noh, seda me teadsime juba siia eksperimenti sisse minnes, et minust ei saa kell 5 hommikul ärkat. I don't have it in me. Ja minu mõelest ka nagu kui see just ei ole tõesti väga loomulik sulle, ei näe põhjust, miks nagu päris nii vara ärgata. Aga selles mõttes, et preach, kui sa seda teha suudad, ma sain aru, et minu selline ideaal piir või nagu ideaal aeg, kus ma võiks olla harjund üles ärkama, oleks 7, see oleks nagu väga ideaalne või mingi 7:30, see oleks juge
aga viis kindlasti mitte. Proovige see kell 5 hommikul ärkama ära. Proovige seda niisama. Proovige ärgata koos päikesega. Eriti kui nagu suvi on alati siuke, kus sa oled sõpradega ja mingi käid ringi, kõik on üli kaotiline. See oli nagu nii peaceful kogemus ja mul oli rast nii hea päev. Aga kindlasti tehke uinak. Te ei ole nõrgemad inimesed, kui teete uinaku. Absoluutselt mitte. Ka mina tegin seda. See tunni on uinakesed päeva päästis mu päeva ja nüüd on kõigil 10. Ma olen täpselt nagu ära väsinud uuesti, nii et... Sellisel moel ma väga soovitan. Arvan, et ma seda uuesti ei tee. Kõige toredam asja oli see, et nagu mul oli nii hea päev ja ma olin terve päev üksi, mis on nagu superior lihtsalt. Kui sa suudad sellise päeva veeta, siis nagu good for you. Ja see on lihtsalt siuke hea vaheldus argielust. Nüüd ma olen nii väsinud ja ma hakkan juba jäid simelikult ajama, nii et olge tubli. Lähme teiega järgmisel nädalal uue videoga. Ciao!